te alejes. ¿Pero qué pasó aquí? Ya, tranquilo, amigo. ¡Kipo! ¡Fuego! ¡Cuidado! ¡Cuidado con la cola! ¡Átenle las patas! ¿Es lo que creo que es? ¡Oh! ¡Tormenta! ¡Cuidado! ¿Qué están haciendo? ¿Otra vez aquí? Por las barbas de Odín. Así que es un furia nocturna. Creí que se habían extinguido. Parece que nuestra suerte está cambiando, muchachos. No creo que Drago tenga uno de esos en su ejército de bestias. ¿Ejército de bestias? No queremos problemas. ¡Ja! Debieron pensarlo antes de robar todos nuestros dragones y hacer pedazos nuestro fuerte. Espera, ¿De qué estás hablando? ¿crees que lo hicimos nosotros? ¡Ja! Atrapar dragones es de por sí bastante agotador, como para que ustedes, jinetes de buen corazón, lleguen a rescatarlos. ¿Cómo a rescatar? ¿Hay otros jinetes de dragones? Aparte de su amigo ladrón que vino anoche, tú dímelo. Tal vez tengas un feroz escupehielo de tu lado, pero tenemos una meta que cumplir. ¿Cómo esperas que le expliquemos este desastre a Drago Manodura? ¿Drago, mano qué? ¿Algo de lo que dices tiene sentido? Está esperando un nuevo cargamento de dragones para su ejército mañana temprano. Y a Drago no le gustan nada las excusas. Esto fue lo que me regaló la última vez que llegué con las manos vacías. Prometió que no sería tan considerado en el futuro. Oye, no sabemos nada sobre un ladrón de dragones o sobre un dragón escupehielo o sobre tu jefe lunático y su ejército de dragones, ¿ok? Solo devuélvenos nuestro dragón y nos vamos. Extraña y hostil persona que no conocemos. ¿Hoy dónde están mis modales? Me llamo Eret, hijo de Eret. El mejor atrapador de dragones. Después de todo, no cualquiera atraparía un furia nocturna. Este dragón es Chimuelo. Está diciendo que nos iremos. Ahora. Ja. Todos dicen eso. ¡Atrápenlos!